Shubor nakaslem jong unongsan hima. The National People's Party Youth Wing Millennium Constituency hakakat nyotre kebenaran nok pra arajar arpoar kalapen kuburam nyiki samla kathan ke balawan syakmat haki jimpule bat ki jingele kai bapher ha ke program ke balapen long hamaran yele kai jong kesnong lingka operselong yakini ki samla lapen kuburam da ke 6 Utirot Sings Aim Academic Award arajar arpoar ya ke balapen long bat pen kuburam manla usnem hagani ke sngi menteri ketanat CNRD uba Hamletson Dotling ubadairu UMLA jong ke Millennium Constituency ulalong kumukongsan haga jingidon langka Professor Dr. Badablin War Father Tobias Karngap Kenta usumbot kongsan kinongelam ke NPYF mat kirang ba asnong kathan bat kipat ba rukumjo kiwai kibala syapun kuburam hagani kesngi ki kentop ya prapu wengut ki samla kibala pendep ya ke kelas 10 ne ke SSLC sapu prangut ki samla kibala pendep ya ke kelas 12 bat hendreungut ki waipat kibala wan syakmat ha ke jingile kai bapher Tena so kemen balemba ke dika uwa man dasne mo I yang jidil sipran jogi khon samagi han babon pilih but kene ka award ke bang ISP kapar ban kemau pian namar kadin beri bobat yang keluar bar laong kino ki samla pulih ke bio ya ka top 20 haka SSLC examination nganai laptop mar kowe but the dokumen kat adu madas ni ngerasa ni laptop sakit remote ki samla pulih bio haka top 20 but menta ke tinggi pada yo bersam siki armut bio ya ka top 20 iwai ka 6 portion baru pada hampa ka 15 portion bangai ki dak laptop kebelang kum kedak barang si ban security barang ke juga forum kebelang ke kursiu dia nampak ki khon samagi barang kena pegreak di pejong ki la kelong ke kelas 10 ke kelas 2 lihat smart kini dari di ku top 20 ka matrik SSLC kio ya ke laptop balai ngam yo kini baru ka challenge ki ba bon ki sama kelas school ni hari ke konsumsi berapa kami ni ladan biot laptop ars pangurru ngadapat pegreak kata kadeka nongren kathonga ban itu berharap dari IBC ni pi sama mentang siang idon boxi bon argut semua tu rak buram yo laptop tu di yo laptop but mentang siang ai argut but na criminal relations nem pada lengba kali ko buat ko ki me ki pa kimen ki para ra ini mesti na kelas 10 memanta ya minut ya tisa nang ba priyo ya laptop oh tolong kejagai ke tolong tangkap dia mereka long ke situ namta ke kam ke jompi la sodra cibun nak por man kesnya mengai ke wot ki papoi ki nak koi bet sispa tam ki bio ya wot ka bomut nyila kieu hab jang te bejang start po ka konstitusi hi borok koi ban ngam ar tati ha ko we ke si nak ki samla jo konstitusi longi ngesem jadi perlu yang di civil service examination ki bapher namar ikan kami pi baphilang IAS IRS IFS ya also subvention share ya kejelah kejongi imat la kendai so sementa ni yo show ya IAS kejongi sai kalau we jo kejongi sai kalau we jo kejongi dara tang bat mi la jong IAS ni na kanyo tam de show terpor banyak ben bereko banitan patron bagi bisni kejing bisni klariban kod klarin kam ke tiga yang bani ayang mar punya kerang bigla balong ke jai pabri setiap ke bebek obian kepala berpeni lagi juga brio ban sensyar nam tak kelam meglahi brok away la don ke jingi balamba kini gisnan diawar per banglai ngai ya ka dur khmat ke pusat ki ni ka dur khmat jong ke kermen ban nang ni khmat kintumi semua keban tiga war balong tak IAS di observe per kebadan hangtai hapo sketchre kadi ka challenge nam tak jai beri jugi kadi challenge sampai kestia ka jugi ni hak bane be shal jinang jingsta ka pathai mata klem jingtir kalong ka be tenaga dawa ketui pi kum unong ila kibon jing ya pia kendu kibon jing pensoi pia kendu nrai pet ka thong ba pi don ya ka thong
ke bamla bule baro ken kalong kabala